Hello Mising réngam, takamém kumríksudung, odokké ngo Ranu Kumar Bey, odokké kumríksudung Solisuk Roaster Boy YouTube channel sokké. So guys, silo ngo okolo dung émyémílo sé ngo potar kolo dung, odokké so ngolukké shooting pura soli ase ngolukké, sukké January sok lenkupéna ngolukké Mising short film ektangko ngolukké lendung, odokké so kapé kapé acting ém idun, odokké ngosin acting ém iyé, odokké so Riyan Raj bulusin iladung, odokké Mising réngam video sém kapé ngolu shooting na dui ajjoko video sém nolu kolopé ngo lengkanpé émna lendung, odokké supak élé shooting namala nolu ajjoko lengkan bipo. Sé ngolukké Riyan Raj bro. Hi. Hey bro. Moma bidung bro. Hi bro. Pura mane shooting soli ase supak. Ayo, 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 ayo. Roll, camera. Hello. Ayo, ha, mala. And action, action, action. Rolling. Oh, kapikan, kapikan. Bhai, bhai, oh, kapikan, kapikan. Rolling, action! Action! Ayo, bo, pinga drama ko. Ready? Rolling. Nokké kan kaiya? Duk, action. Action. Na mani amal na ma kata lai. Luto. Jarium. Jarium. Ngo tu yampo ké iyé ko. Sé agom sém nom lulai la. Oko agom lukutokan. Jarium. Rolling, action. Action. Jarium. Nom agom ko lukutokan. Jarium. Nom ngo. Ai pai pemai. Salam nai. Action, action, action. Langkat talak, langkat to, gordu to. Gordu langkat to. Langkat to, langkat to. Gordu langkat talak. I love you too, Raj. I love you, Jarium. Action, action, aika. Aru, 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 boriya. Boriya. Ganggil ulang. Action. I love you, Jarium. I love you too, Raj. Langkat to, langkat to. Odokké Mising réngam, sé ngolukké side actor, odokké so bulukké kangkanopé supak shooting adai kabong, odokké sé supak kéra sé dung, odokké bro kolok ngo ajjoko asin doyingko tatpoyé. Odokké so bro no sé acting line so gíla no kapé méran siro acting la? Bro, airu bhal lage aru, sémpinné shooting ko je ipala. Airu aipé mérung. Aru airu mépodung. Appíngé mépodung aru dekkoi. Mukini kin manggom. Idu bonai, Mising réngam appíngé support bilang. Édé bonai. Odokké so ngolukké supak sokké ngolukké porisalok ngolukké idé kéra sé kai bí gípíla dung, odokké kai ké amin okkan? Ngok amin Deep Taid émta. Deep Taid no? Ngo sé Riyan kokké film so ngo kadum borung suné. Porisalona. Appíng ager dém rempi to nang appíng porisalona ager dém gerbol dung. Odokké silok shooting sé baru. Aipé aipé lagi ajak domum gam nana ajjoko ngolu kamo gam panto. Tu aipé lagi lagi. Ngoluk shooting sé. Aye. Actor ko neng. So odokké ngolukké actor, odokké ngonyi mane cameraman pé idu bona, odokké milaila, bí role lo ngo igap bidung, odokké so bro no kapé mésuran mane? বহুত ভাল লাগিছে। Ngono ki kom aru? Ngolu gípon sin ngolu film motila dung. Aru supak édé Deep Taid sir bulu ngolukké লগত বহুত আগত dokké ngolu support ladung. Aru ngolukké yo jemi birim আগত dokké কৰি আছে। Odokké sé ngolukké Mising Taid ko vlog. Bísin ngom আগত dokké contact la bísin siro side actor, side role কৰিছে। Ngolu siro Ubomuro যাত্ৰা গেলা ngolu ইমানটো কৰিব পাৰিম নে নোৱাৰিম এইটো জনা নাছিলো। কিন্তু পাৰিছে, odokké aipé mépodung, sémpé ayangko bilang, sémpé আশীৰ্বাদko bilang émna kumnana ludung. Bro ké sé ngokké Kangkan Koksli তৰফৰ পৰা আছে bro ké channel sém please ngom support na opiya bro ké support pé lage. Odokké okolo lupénam tu ngolukké sé oya jeni bulu ipé. So odokké ngolukké, siroké ngolukké acting lok, iné bí ajjoko mane hémpin camera lo lenkémala bí ajjoko ani sudak. Émdaggom sin bím okai sekai mépéna. Kam mésudan no. Hello Mising réngam, odokké video dé ségong abai, odokké so bíro ngonyi gídung, odokké gíla supak ngonyi bike ki dugyekubong. Odokké sé ngolukké porichalok bíng ngolukké kérang sé dung. Odokké appíngé aya bilang odokké bírok channel lok amin okkoné? Ngokkén Misingko Vlog émna dung. Misingko Vlog YouTube channel dém appíngé subscribe bilang, odokké ngokké Solisu Roaster Boy YouTube channel dém. Éddíko aya birakji nolusin aya biyépé émna ngo médak. Odokké ségong abona guys, odokké next video do nolu émpé kabegyéku, odokké sém January longé do ngolu upload yéku, Kangkan Koksi YouTube channel lo. Odokké Mising réngam, bye bye.